Nyob zoo, neb puas txawj hu nkauj na? Los koj lub npe hu cas? Los koj ne, koj hu cas? Kab Npauj. Koj ne? Nws nyob tim no thiaj li pom tseeb os, rau koj tsis pom neb ob lub ntsej muag lawm. Es koj muaj tsawg xyoo? Kab Npauj, koj ne tsawg xyoo os? 2 xyoo, yog tshaj plaws koj muaj 2 xyoo. Leej twg txawj hu nkauj os? Neb ob leeg puas txawj hu nkauj? Los, ho Kab Npauj koj ne puas txawj os? Los tes Nkauj Sua, koj hu nkauj tag, koj hu zaj nkauj peb noog os, me Nkauj Sua, tau tsawm koj kawm ntawv hoob dab tsi? Los, Kab Npauj koj puas tau kawm ntawv os? Koj kawm dab tsi os? Pom kias thiab os. Neb txhob ua koj tsis meej los no, txhob ua koj rau ab laus nkawd. Yog li leej twg hu nkauj ua ntej os? Ces Nkauj Sua hu nkauj ua ntej los koj hu ua ntej? Ib tug hu tag ib tug mam hu los? Ces leej twg yog tus hu ua ntej os? Nkauj Sua koj hu ua ntej los? Me nab tsis ua koj, koj poob me tub. Los no los no, yus xeb tsuag tsuag los no. Ces hu nkauj kuv noog seb. Ua, keej tshaj yog. Cov me aiv no los twb hu nkauj neeg zoo, neeg muaj nyiaj thiab neeg zoo nraug na. Nej cov txiv neej tseem tso tso siab khiv nyiaj na. Me aiv npaum no twb txawj hais tias neeg muaj nyiaj thiab yog neeg zoo nraug na. Kab Npauj, koj ne koj hu zaj twg os? Hu lauj Kab Npauj. Tsis paub nkauj ces hu ib zaj dab tsi, hu ib zaj hnub yug. Hu kiag, txhob kov lub qhov muag. Hu kiag. Tsuag tsuag keej keej thiaj li, koj tsis pom Nkauj Sua keej tshaj plaws, Nkauj Sua twb hu Nkauj Sua zaj tas los. Hu kiag. Keej tshaj li, keej tiag tiag na.